Harus lebih concern. Dan kalau misalnya ngoni jadi tipikal orang anak-anak yang rupa semua tuh kayak dipendam sendiri. Iyo, betul. Apa-apa simpang, toh. Justru ini yang depe akibat mo fatal sekali. Nah, karena ketika tasontong pecah. Iya, betul, betul, betul. Jadi setidaknya ya pergunakanlah lingkungan sekitar ngoni, lingkungan keluarga. Kalau misalnya ngoni pe keluarga ngoni rasa jadi orang-orang justru tidak bisa dipercaya, karena ini fakta. Ada orang-orang yang dia suka mo Bacarita. Ada, iya, suka ada orang yang boleh dia mau ungkapkan depe isi hati, mau ungkapkan depe beban, tapi kayak keluarga pun dia jadi nda bisa, iya, nda bisa mo bacarita. Dan itu artinya dia nda kasih kepercayaan no depe keluarga. Kadang kalau orang tua sto, kadang torang nda rasa nyaman untuk tong mo bacarita, curhat dan lain-lain. Kalau mungkin teman atau pasangan begitu. Jadi lari, ngoni boleh mo, bukan mo lari juga sih, ngoni boleh mo curahkan ngoni pe isi hati, ngoni pe beban apa yang ngoni alami pa ngoni pe teman-teman. Ya walaupun pada akhirnya dorang nda bisa kasih solusi yang betul-betul kompleks nih, teman Pro 2. Setidaknya ngoni pe unek-unek, ngoni pe beban pikiran, ngoni pe isi hati so diungkapkan. Diungkapkan. Lagi kita pe pengalaman begitu, kalau ta pe orang tua dang, dari memang kita masuk usia remaja lah, usia-usia SMP ke atas, kita so mulai cerita begini-begini. Ndak terlalu detail, tapi ada yang harus kita cerita. Karena dorang kan so melewati toh fase-fase remaja, toh. Iya, justru kita le, kita berani membuka diri pa ta pe orang tua secara khusus pas so kerja. Oh, kali ya, kita tiap hari kan enjoy. Asik. Karena ndak semua yang terjadi harus torang pikir sendiri, Betul, betul, harus torang rasa sendiri. Kadang coba torang membangun dari hal-hal kecil, cerita pa mama misalnya atau pa papa. Yang kalau yang lebih dekat pa mama ya silakan pa depe mama. Kalau ngoni misalnya lebih dekat papa ya udah. Cuma jujur kalau kita justru yang masih belajar untuk terbuka, untuk jadikan ta pe orang tua sebagai ta pe tempat curahan hati dan juga isi pikiran sampai beban. Kita masih pilih-pilih. Mar sebenarnya wajib sekali ngoni sama tahu nih, teman Pro 2. Kalau misalnya ada beberapa jenis mental health issue yang umumnya dialami oleh sebagian besar anak muda yang ada di Indonesia, yaitu gangguan kecemasan, depresi, gangguan bipolar, skizofrenia, gangguan makan ini juga termasuk gangguan mental juga ternyata, gangguan obsesif kompulsif atau yang biasa torang kenal dengan OCD, dan juga gangguan stres pasca trauma, dan ada macam-macam jenis lainnya. Yang paling pasti itu yang paling umum dialami sama anak-anak muda yang ada di Indonesia. Karena beda apa, beda lagi depe penanganan. Beda, kan? Beda, beda, beda. Dia ada tingkat-tingkatan mental begitu. Yang paling pasti ngoni juga mesti pahami ngoni pe diri sendiri tentunya. Iya, memahami diri sendiri itu penting. Apa yang torang ingin, seperti apa, toh? Betul, betul, betul. Karena pada akhirnya kalau misalnya torang mo ingin dipahami oleh orang lain, mau sampai kapan? Iya, betul. Karena kalau misalnya torang mo bacarita tentang depe penyebab masalah kesehatan mental ini, justru buat torang semua yang sedang struggling juga, walaupun boleh mo dibilang mengalami gangguan kesehatan mental yang sama, tapi pada akhirnya ternyata depe faktor berbeda-beda. Iyo, mulai betul, dari sekolah, lingkungan sekolah, lingkungan pekerjaan juga, bahkan juga persaingan yang ada di antara sesama teman dan lain sebagainya, ini juga bisa dibilang akan menyebabkan stres dan juga gangguan kecemasan. Iyo, jadi depe opsi supaya ngoni nyanda kena mental dan nyanda jadi toksik, keluarlah dari lingkungan itu. Janganlah berlarut-larut di lingkungan yang toksik. Karena tempat ngoni untuk bergaul bukan cuma di situ, Ferguso, ya. Jadi jangan cuma dorang-dorang. Cobalah orang yang baru, cari juga suasana baru, Carilah tempat di mana circle pertemanan yang baru. Kalian didengarkan, kalian dihargai, ngoni semua dianggap. Waduh, so sama deng Leo Dra pe lagu ini tadi, dianggap. Betul. Dan yang pasti yang membangun dang ya. Iyo, betul, betul. Karena yang namanya pertemanan yang betul itu kan saling membangun. Yang membawa torang supaya setiap momen dalam torang pe hidup itu boleh mo dibilang ada peningkatan. Peningkatan, betul. Nggak cuma begitu-begitu aja. Pro 2 FM, teman terbaik kamu. Teman terbaik kamu. Pro 2.